yang bela. Siapa lawan dia? Lebih dari pemenang dalam segala hal. Ku pasti dapat lakukan semua. Nemenin potong rambut, habis kondangan nemenin potong rambut. Iya, kayak ini. Di dalam nonton Yesus Kristus, saya berdoa untuk Harry diberikan kesembuhan, biarlah kuasa Tuhan mengalir atas diri Harry dan segala sakit batuk angin Tuhan redakan. Kau adalah dokter segala dokter, dan hari ini juga aku percaya Kau menyembuhkan Harry dalam segala perkaranya dan berikan dia sehat, kuat, makmur, dan panjang umur dan diberkati. Percaya Tuhan sembuhin ayah, ya. Ayah selalu sehat, ayah selalu kuat, ya. Bilang dalam diri ayah sehat, ya. Ayah kuat, ayah diberikan kesehatan dan selalu sehat. Jadi karena dalam Kristus ada penghiburan kasih, ada persekutuan roh, ada kasih mesra dan belas kasihan. Filipi 2 ayat 1.